Pini nali tumhan la so video long na kithan ponji la bangke online pen caste certificate ko son se nali tum hemi ni lun pen ka apply thexima la so puthak se pini A to Z full details nali tumhan la so video long na khan peshini ponik po la so so na video nali tum kilang long ver je fan la so YouTube channel la bangke nali tum subscribe igon latest update kilang ver je fan bell arjan ta thegloi padasta me nali tum berpon ek der non tangge non pathek pen online caste certificate ka apply aputhak le lang polona la pen chethan polona tang ne non pathek pen chethan polona ka certificate ko sun se online ka apply long sima la penang le tum ki cheng si la bang ki sewa situ website long wang penang le tum dak login ponang po jong se registration lo pulte la pen jong se registration silang pulote nali tum ki cheng si la bang ki registration pa pranang po la pen nali tum login data feed screen long mate nali tum mobile la pen computer screen on stamila sonar jan thek long po la pen la dake thom do all la pen education la pen veterinary la son dake tok do la pen da all long se already select lo la pen nali tum da pen koloso documents pan se ka apply ma la so documents nali tum dak pen long ji address change in RC la bang ke transport department la pen ka prek la son thak thak sidak animal tax payment under GMC ek la son certificates ta me dak pen nali tum long pon ek pol la pen application for correction in admit card lasta correction pon melo la pen la bangke department la bangke school education la pen application for correction in mark sheet la ta school lesson education department pen la dak pen son sonali tum apply pon mezi la pen kadu ka pen dak 384 ana documents nalitum online pen apply me exi la pen non caste certificate fancy nilitum chithan dama pot caste certificate afan nalitum la sodim caste certificate puto igon caste certificate nalitum to iglo pulte nalitum dak theklongji dak wang ik elo service name like in source of caste certificate lapen tribals lapen affairs plans afan lo lapen ke apply ji afan nalitum la proceed pu theklongji la sodim nalitum berik nang po proceed along ber pon ik dat benefit pu thot dak pi sakimi chingpu pon ik po lapen nalitum dak pen guidelines la so caste certificate ke apply fan ko ppc dak ke claim nang jima lapen kicheng pin kijudan la so details la bang ke dak tok ponik lo lapen nalitum jongsil dak pen lang ponik thailo pulo tangte la thak ke tok theklang si nalitum apply po option doji la sodim nalitum berigon apply long ber ponik de benefit screen long pothot nalitum athengno dak forms ta me dak chingpu ponik po lapen in source of caste certificate nalitum dak theklong ji important dak kicheng pin kona na fee siki pinang jima la ke apply afan la so a fee details ta me dak tok ponik erlo nalitum lang ponigon na son tak start ke do on la bang ke nalitum ka flap nang jiba ke nang solo nalitum la general introduction la bang lang pon paprangon la pen photo document size la bang ke nalitum 1 MB nang po ke cheng sin nalitum ke apply play aprang aprang nalitum document sa bang nalitum file long ki bivet si ke nang sot la pen document sai hui nalitum big thailo pulo takte nalitum la so website long wang pen nalitum apply fit melo la pen photo jong se photo pulo nalitum dak jpeg format of photo nang po la pen size la bang ke 1 MB pen aki ong kali der nang po la pen nalitum koson se photo la MB pa kom jima la so apps ta me nang ji pulo ni lifana homre ko ni nalitum phan nang sen ekpo lapen kicheng si la bang ke nalitum dak pen language bang fill up ke nangji ke nang sorlo nalitum caste certificate SMS pen ma English pen ma lapen bodo bengali nalitum kolobang pen si da caste certificate long ke to ka use ma la ban nalitum ning hanglo especially la English se da kasuli ke ola sinili da English select pon lo lapen details of the applicant details ta fill up nang po application for nalitum kicheng si la application for la sodim berik nang po la sodim berik dat nalitum da category chongwai nang po application for ST STP SC la pen OBC OBC hills tribes and plains tribe in hills la son dak dos tamen nili dak option do ST hills la bangsi select ponik po ST Hill select ponik dat pen ka apply vegji abang pu mate abang pi amen la somen dak fill up nang po pen genders ta me dak pen select ponang po already dak nili mobile number do la pen pan card do pulte nalitum pidun ta me ave pulte na pidun de data chok la pen emails ta melon nalitum email jong si email ID jong si do pulte dak pen tok dun ik ta me kali pulte tok de data chok la pen EFIC number la bangke voter ID fan sida EFIC number pulo voter ID numbers ta me nalitum pidun ji ningha bole nalitum pidun ta chok tame
avi pulte pp data chok la pen date of birth la bangke kipi to nang ji kenang solo athema nalitum dak theklong ji la star red star color do la bangke la ki duan bangke ke fill up do nang ji kenang sot lo la pen father name dak fill up do nang po mother name la pen caste tribe la bang select nang po nalitum dak pen dui any cookie tribes including any mizu any naga tribes chakma dimasa kachari garo hajong hamar son dak dak karbi sta melong pon iglo la pen sub caste la bang nalitum dak pen option do exi nili non dak net problems dak option bang chiwang we dalos taminan tum dak pen option long pon exi la pen address line 1 2 nalitum fill up nang po la pen house number dak pen ka fill up nang ji kinang sot la pen state da already da Assam do iglo la bang nalitum fill up nang nelo dia ekta lapen puthot da state dax fill up that benefit district banane tum dak pen ka fill up nang chi labang kenang sotlo district la sodim na litum select district adim ber igute Karbi Anglong West Karbi Anglong dak dopo subdivision na litum da already subdivisions tame wang ekpo Karbi Anglong along kanma subdivision dol na litum subdivision da fill up do igol la son dak dax circle office tame na litum la dak pen fill up na po la pen na litum moza konat ma la so fill up na po village town na litum fill up na po village town fill up that benefit na litum police station la pen post office son dak pin code la highway na litum fill up na po la pen fill up that benefit kit home option na litum dak pen long pon exi na litum jong sinon apply pelang pul na litum dak pen draft along le save the show na litum la draft along dak draft option along jong si ber lo pul la na litum ka fill up an la pang ke draft long do ikpo na mantu man na litum upload do la so website hong wang pen login lo na litum draft along silag dam tel nang li ka fill up kan ma details labang ke chief lab igek pun nalitum hola nali kunadan makang tondam la sodim pen nalitum chengpon fit melo ason dak thak se dak reset pu option di la ki airpin ketok la reset dim stamina nalitum jong si dak ka fill up anda chok chepin na pul nalitum la reset non la pul nalitum ka fill up tang anda chidlet la po puthot nalitum akimi fill up to long po la pen dak choklim lo pul nalitum la save and next adim ber ego save and next adim long ber pon igdet pen fit puthot nalitum screen along option chiwang to ikpo save and next long bear pon ik det pen fit kicheng si dak pen documents ka upload pon eng ji la bang ke ka apply vek abang phu mate abang phi photo bang upload nang po la pen proof of date of birth of funds tame dak aadhar card mate pan card admit cards tame nali tum dak pen upload do nang po la pen proof of address of nali tum permanent residence certificate mate aadhar card la pen land documents la pen bill mate ration card of applicant or parents la so documents taminali tum dak pen upload ponang po la pen caste certificate of father la tanali tum dak pen ka upload nang ji la bangki kenang sodlo in case jong se father caste certificate ave pulte nali tum ham along pen madu caste certificate la upload dun taminali tum chokpon chok exi la pen dak recommendation of authorized caste tribe community organization notified by state government exciting caste certificate nalitum dak la so option lang bang nalitum upload le data chok la pen any other documents jong se voter id affidavit exciting caste certificate extra nalitum la sodim ta upload le data chok exi la pen nalitum documents upload thai pen fit nalitum la submit option theklong ji la submit option lang ber pon egon la pen det afrang process nili nalitum pan nang than pechini pon ikpo la pen screen along nalitum thek pon long exi dak nalitum ka fill up son an dak thek long thai pola sikunat na si chok chema nalitum puthot nalitum jong si ka fill up chok chidet pulte nalitum dak pen edit option long exi jong si chok ik lo pulte nalitum make payment adim berpon ik nang po make payment along berpon ik det pen screen along puthot dak nang chiklang thu ik pola son arjan nalitum matheng no chiklang ik po dak pen payment kipineng ji la bangke 40 rupees an dak pen pipo nang po la pen kicheng sinalitum dak pen bank selection la sodim nalitum select nang po la select det pen fit nalitum la agree theklong ji la agree adim ber nang po la pen proceed for payment la sodim nalitum berpon ik nang po nalitum stame dak access easy pay no charge la sodim nal la so option nalitum select pon igon la pen nili amu nang thana tenglo dak agree nang po la pen proceed for payment adim berpon igon proceed for payment long bear pon ik det pen application pop up wang exil dak pen nalitum GNR number nalitum dak pen thek pon long ikpo la pen nalitum la okay option do zil la sodim nalitum ber ikon la pen nalitum puthot dak pen option long pon thu ikpo la pen payment option nalitum dak pen chongwai pon ikon payment UPI net banking nalitum select pon ikon la pen visa mate master la sodim nalitum ber ikon visa master long ber pon ik det pen fit puthot nalitum dak pen thek pon long ikji
Keceng sinali tum da UPI lapen da capture banali tum la verify code adong ber pon ikon lapen complete payment on phone la sodim ber iglo pultang te nali tum payment bangke chokpon ikpo lapen nali tum payment pidet pen fit acknowledgement long pon ikpo lapen 30 days of hit koson se ke download ning mala so process ta mini nali tum banam piklang pon ikpo lapen la so video nali tum kan ma share on share ko karbiang long ras tame pelang ignal lapen pachini ignal la se ka certificate aviatum bang apply paprabi ko tangi dumi thakmi kadu kavi karbi 2.0 YouTube channel long kilang rado on fans tame nilin pen kardom to change your